Peb Hmoob ua roob ua kos, tus phem tus zoo yeej paub tag nrho. Nyob zoo cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, cov kwv tij kwv npawg, cov muam cov phauj, tus laus tus hluas nrog rau nej thiab peb cov mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav los piav pem, yuav los tham txog peb Hmoob txoj kab kev cai ua tshoob ua kos. Peb Hmoob ua tshoob ua kos, tus tib neeg siab zoo coj zoo ho zoo li cas, tus tib neeg siab phem coj phem zoo li cas na. Nyob rau xyoo 2018 19, muaj ib tug tub hluas yog xeem Hmoob Xyooj nyob rau sab xeev Ub Dum Xais tuaj tham hluas nkauj nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis. Tus tub hluas xeem Hmoob Xyooj nyob rau sab xeev Ub Dum Xais tuaj yuav tau, coj tau ib tug ntxhais hluas nkauj xeem Hmoob Lauj nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis mus lawm. Tus niam tais yawm txiv los yog tus poj cuag yawg cua xeem Hmoob Lauj nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis thiaj li tau nrog lawv sib tham tias yog lawv npaj tshoob npaj kos tuaj ces kom lawv npaj tshoob npaj kos loj, yog tshoob noj haus tuaj rau tus poj cuag yawg cua los yog tus niam tais yawm txiv. Tus niam tais yawm txiv, tus poj cuag yawg cua xeem Hmoob Lauj yuav caw nws cov txheeb ze, caw nws cov kwv cov tij, cov niam cov txiv tuaj koom tus ntxhais lub rooj tshoob ntawd no ces cov niam cov txiv cov kwv tij Hmoob Xyooj nyob rau sab xeev Ub Dum Xais lawv thiaj li npaj tau tshoob kos, yog tshoob kos noj haus tuaj. Ces thaum lawv tuaj txog ces lawv thiaj li sib tham rooj tshoob, lawv sib tham txog nqe mis nqe hno. Nyob rau sab xeev Ub Dum Xais lawv kev tshoob kos lawv sau nqe mis nqe hno ntawm cov ntxhais ces lawv yuav plaub daig no na. Nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis ntawm lawv lub zos ces lawv sau nqe mis nqe hno ntawm cov ntxhais ces lawv yuav peb daig xwb no na. Ces lawv thiaj li sib tham mus sib tham los ces tham mus tham los cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis thiaj li hais rau lawv tias, saib nyob li ntawm nej, nej yuav muab peb daig plaub daig los yeej tsis txwv tsis txiav li na. Tiam sis yog tias nej muab peb daig rau peb, ces yog tias peb cov tub hluas Hmoob Lauj tuaj mus yuav poj niam nyob rau nej sab ces peb tsuas muab peb daig thiab xwb no, saib nej hais li cas. Ces cov kwv tij Hmoob Xyooj lawv thiaj li tau hais tias, yog li ntawd ces lawv mam li muab plaub daig ntag. Tsam nyob nyob cov tub hluas Hmoob Lauj nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis ho mus yuav poj niam rau ntawm lawv lub zos ntawm lawv sab ces lawv yeej yuav yuav plaub daig ib yam thiab no ces lawv thiaj li sib tham sib tham ces tham hum lawm. Tham hum lawm ces lawv yuav tus nqe tshoob nqe kos nyob rau sab xeev Ub Dum Xais lawm na. Ces lawv thiaj li ua tshoob ua kos, rooj tshoob ua tshoob ua kos no los yog rooj tshoob ntawd ces yog ib rooj tshoob loj, rooj tshoob noj haus. Kev cai ua tshoob ua kos noj haus ces lawv rho ib daig lawm na. Ntxhais vauv lawv xa tshoob tuaj, lawv them nqe mis nqe hno plaub daig ces niam tais yawm txiv lawv yuav peb daig lawm xwb, muab ib daig lov rau lawv, lawv thiaj li tau nyiaj yuav qaib yuav npua yuav dej yuav cawv tuaj haus no. Ces niam tais yawm txiv xeem Hmoob Lauj nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis lawv thiaj li yuav peb daig lawm xwb, lawv muab ib daig lov rau ntxhais vauv lawm. Ces lawv ua tshoob ua kos, lawv noj tshoob tag ces lawv rov qab mus tsev lawm lauj. Nyob rau xyoo ntawd kiag xwb, ces tus muam mus yuav txiv nyob rau sab xeev Ub Dum Xais lawm. Muaj ib co nus kwv nus tij los yog ib co dab laug kwv dab laug tij thiaj li mus saib muam yawm yij. Mus saib tus muam tus yawm yij ces mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no los yog tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog xeem Hmoob Xyooj thiab na, kuj yog tus muam thiab tus yawm yij lawv pab lawv pawg kiag thiab no ntag. Ces mus tham tham ces thiaj li yuav tau tus hluas nkauj ntawd los lawm thiab. Niam thiab txiv tog Hmoob Lauj lawv thiaj li npaj tshoob npaj kos mus ua tshoob ua kos. Ces thaum lawv npaj tshoob mus txog rau ces lawv thiaj li nqes lub tsum, lawv thiaj li sib tham txog nqe mis nqe hno thiab tham txog kev noj haus. Tog Hmoob Lauj lawv hais tias lawv twb npaj tau tshoob kos, yog tshoob kos noj haus lawm ces kom lov ib daig cia. Ces thaum no tog niam tais yawm txiv los yog tog Hmoob Xyooj lawv yeej tsis kam lov li lauj. Tog Hmoob Lauj thiaj li hais rau lawv tias lawv tuaj yuav tau lawv tus ntxhais tus muam Hmoob Lauj, lawv tuaj ua tshoob ua kos twb tham yees tag lawm. Ua tshoob ua kos noj haus ces lawv twb lov ib daig rau Hmoob Xyooj lawm, Hmoob Xyooj yuav tsum lov ib daig rau Hmoob Lauj. Tog Hmoob Xyooj yeej tsis kam lov li lauj, lawv npog tuag nthi tias Hmoob Lauj yeej tsis lov li, Hmoob Lauj yeej yuav tag nrho lawm. Nqaij me nqaij no ntawm tus ntxhais Hmoob Lauj yeej tsis rho tsis lov li. Lawv ua tshoob ua kos ces lawv yeej them ntawm nkaus lawm. Ces thaum no tog Hmoob Lauj hais tias yeej lov lawm ntag, ua tshoob ua kos noj haus ces lawv yeej lov ib daig lawm, lawv yuav peb daig xwb. Ces thaum no tog Hmoob Xyooj lawv tsis kam ces lawv npog tuag nthi hais tias lawv yeej tsis lov li ntag, Hmoob Lauj yuav tag nrho lawm. Tog Mej Koob es yog Hmoob Xyooj tog ces lawv hais li ntawd, tiam sis tog Mej Koob es Hmoob Lauj tog ces lawv tias lov lawm ntag, yeej rho lawm tiag tiag. Hais mus hais los ces tog Hmoob Xyooj lawv yeej tsis kam rho daim nyiaj ntawd li lauj, lawv yeej yuav ntawm nkaus yuav tag nrho plaub daig lawm ntag. Hmoob Lauj mus yuav tau npias ntau li ntau, mus yuav tau npua loj li loj rau niam tais yawm txiv, rau lawv pab lawv pawg ntawd noj tag lawm los yeej noj tag dawb mus li xwb, lawv yeej tsis quav ntsej tsis hais txog li, tsis lov tsis rho ib qho me me li na. Ces kev cog lus ntawm txiv neej qas yawg Hmoob Lauj thiab Hmoob Xyooj, ces cog lus tsis muaj qab ntxhiab tsis muaj qab hau dab tsi li. Ua tshoob ua kos yog zoo li no, kuv yeej tsis paub hais tias tog twg yog tog zoo tog twg yog tog phem li na. Kuv lam muab tham tso rau hauv YouTube, tham tso rau saum huab saum cua, es kom nej sawv daws mloog nej sawv daws hnov, peb sawv daws sib cog xav seb tog twg yog tog zoo, tog twg yog tog phem. Raws li kuv txoj kev xav, kuv xav hais tias peb yog niam tais yawm txiv lawm, peb yuav tsum txhob muab peb tus ntxhais thiab tus vauv coj los kaus nyiaj. Peb txhob muab peb tus ntxhais coj los nplua coj los ua phem phem rau na. Txawm peb ua phem phem rau los yog peb tus ntxhais thiab peb tus vauv xwb. Peb ua phem rau poob nyiaj yog poob peb tus ntxhais peb tus vauv cov nyiaj xwb na, tsis yog poob leej twg cov. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus muaj ces yeej muaj muaj yeej tsis txhawj li na, tus txom nyem ces yeej txom txom nyem kawg nkaus li. Yog tias ncaj cov muaj ces kuj yog teeb meem me me ntawm lawv xwb, yog ncaj cov pluag cov txom nyem ces kuj yog nyuaj kawg nkaus. Yog tias ua nyuab nyuab ua nyaum nyaum rau peb cov ntxhais cov vauv, yog ncaj tej tus txom nyem ces lawv yuav tau mus qev txais tom tej los lawv yuav tshuav ib tog nuj nqes. Peb ua niam tais yawm txiv nyob peb txhob ua phem phem rau peb tus ntxhais tus vauv. Peb ua phem phem rau peb tus ntxhais tus vauv ces thaum no peb tus ntxhais thiab peb tus vauv tu siab rau peb lawm. Peb txhob ua li ntawd lawm na. Tham txog qhov no kuv yuav tham txog tus niam tais yawm txiv zoo rau nej sawv daws mloog na. Nyob rau ntawm peb lub zos kuv muaj ib tug npawg mus yuav tau ib tug poj niam los. Kuv tus npawg mus yuav poj niam los ces txawm yuav lub sij hawm thaum tus niam thiab tus txiv mus pw teb lawm na. Kuv tus npawg mus coj tus ntxhais los lawm xwb ces txog hnub mus ua tshoob, lawv thiaj li hais kuv kom kuv mus ua kuv tus npawg tus phij laj no ces kuv thiaj li tau ua kuv tus npawg tus phij laj, peb thiaj li mus hais tshoob. Thaum mus txog rau ntawm niam tais yawm txiv lawv lub tsev, mus txog rau ntawd lawv thiaj li mus nqes lub tsum. Cov mej koob lawv thiaj li sib tham txog kev txhaum, kev ua tub qaug niam thiab tub qaug txiv, kev saib tsis taus niam thiab saib tsis taus txiv no ces kuv tus npawg niam thiab txiv lawv paub tias lawv tus tub mus yuav poj niam ces yog yuav lub sij hawm niam tais yawm txiv mus pw teb lawm xwb. Ces lawv yeej npaj tau ib co nyiaj na, npaj tau muaj ib xees los ob xees nyiaj mus rau lawv kom mej koob muab rau niam tais yawm txiv hais tias qhov ntawd yog qhov yuav tus ntxhais los niam thiab txiv tsis nyob rau hauv tsev lawm, yuav muab muaj lub txim ntawd no ces lawv thiaj li muab tau qhov ntawd rau niam tais yawm txiv. Lawv muab phua rau niam tais yawm txiv tias qhov nyiaj ntawd yog nyiaj muab rau niam tais yawm txiv, tus tub yuav tus ntxhais los lawm ces niam tais yawm txiv nyob tom teb lawm xwb, kom muab qhov ntawd muaj lub txim mus no ces tus niam tais yawm txiv thiaj li teb tias tsis yuav qhov nyiaj ntawd, twb vim yog tus tub no nyiam nyiam tus ntxhais, niam thiab txiv nyob ces ntshe yuav yuav tsis tau zij tsis tau, thiaj li tos kom niam tais yawm txiv mus pw teb mam li yuav mam li zij thiaj li tau xwb ces lawv tsis yuav li, niam tais yawm txiv tsis yuav. Tsuav yog tus ntxhais thiab tus vauv ua lub neej sib hlub, hlub niam tais yawm txiv xwb ces yeej zoo tshaj plaws lawm no ces tus niam tais yawm txiv ntawd yeej tsis yuav ib qho nyiaj li na, yeej tsis nplua tus ntxhais tus vauv ib qho nyiaj me me li ntag. Tsuas yog kev noj tshoob noj haus, ua tshoob ua kos loj ua tshoob ua kos noj haus es lov ib daig nyiaj lawm xwb. Tus no ces tag li no lawm, yuav tham dua ib tug. Tus kuv tham no ces yog tus ntxhais mus yuav txiv, tus vauv los yog tus txiv muab tus ntxhais tsim tsim, muab tus ntxhais ntaus ntaus. Tus vauv yuav tus ntxhais mus txog ces tus vauv tsis hlub tus ntxhais lauj. Tus vauv muab tus ntxhais ntaus los yog muab tus poj niam tsim muab lawv tus ntxhais ntaus ces lawv tus ntxhais los yog tus poj niam thiaj li khiav tuaj mus rau neej rau tsav. Tus poj niam los yog tus ntxhais khiav tuaj mus rau neej rau tsav rau niam tais yawm txiv lawm. Ces muaj ib hnub tus vauv cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv thiaj li tuaj coj tus nyab los yog coj tus ntxhais rov qab mus no ces tus yawm txiv yeej tsis pom qab hais ib lo twg, tsis pom qab hais li cas li lawm. Tus yawm txiv cia li pe tsuag tsuag cov niag vauv, cov niag kwv tij, cov niam cov txiv, pe tsuag tsuag hais rau lawv tias kom lawv cia li rov qab coj mus, lawv txhob muab ntaus txhob muab tsim li qub lawm xwb. Ib pob nyiaj lawv tsis yuav, ib qho dab tsi lawv tsis yuav li, kom cia li rov qab coj mus, txhob muab ntaus txhob muab tsim lawm, es kom tus ntxhais thiab tus vauv sib sib hlub xwb ces yeej zoo kawg lawm. Niag yawm txiv cia li pe ces cia li hais li ntawd rau tus vauv cov niam cov txiv cov kwv cov tij ntawd lawm xwb. Ces lawv cia li sib tham ua dog ua dig, sib tham me ntsis me ntsis xwb ces tag lawm. Ces lawv thiaj li coj tus ntxhais los yog coj tus nyab rov qab mus tsev lawm. Ces txij thaum ntawd los lawv thiaj li mus hlub tus ntxhais, tus ntxhais thiab tus vauv ua lub neej thiaj li sib hlub lawm. Ces zaj lus kuv tham tias kev ua tshoob ua kos tus coj zoo ho coj li cas, tus coj phem ho coj li cas los muaj li no lawm xwb. Kuv yeej tsis paub tus tib neeg coj zoo tus tib neeg coj phem li. Kuv tsuas yog tham tso rau hauv YouTube, tham tso rau saum huab saum cua. Es nej cov niam cov txiv cov pog cov yawg cov kwv tij kwv npawg nej nrog kuv sib cog mloog saib tus zoo yog tus twg tus phem yog tus twg lawm. Zaj lus kuv tham los muaj li no lawm xwb, lwm hnub peb mam li sib ntsib dua nawb cov niam cov txiv cov kwv tij kwv npawg cov muam cov phauj txhua leej txhua tus.